Sila simpan barangan anda di ruang penyimpanan di atas. Barangan kecil boleh disimpan di bawah tempat duduk di hadapan anda kecuali di kawasan pintu, laluan kecemasan dan ruang hadapan barisan pertama. Berhati-hati semasa membuka ruang penyimpanan di atas. Anda dilarang merokok atau menggunakan rokok elektronik. Mengecas atau menggunakan alat pengecas mudah alik, power bank, adalah dilarang. Ia perlu disimpan dalam beg tangan dan diletakkan di bawah tempat duduk atau di dalam saku tempat duduk di hadapan anda. Pastikan alat peranti anda berada dalam mod penerbangan dan penggunaannya dilarang semasa demonstrasi keselamatan. Sila pantau barangan anda dan beri perhatian kepada semua pengumuman di dalam penerbangan ini. Terima kasih. Compartment. It must be kept in your carry-on baggage and placed under the seat or in the seat pocket in front of you. The usage of power bank is prohibited throughout the flight. You may use your electronic devices that have been switched to flight mode. However, you are not allowed to use them during the safety demonstration.
pagi. Saya Adrian adalah ketua penggarap penerbangan ini. Dan jurucerang penerbangan ini ialah Kapten Tengku Khairul dan Kapten Kevin Hall. Penerbangan kita ke Kuala Lumpur akan mengambil masa selama 50 minit. Semua peranti elektronik masih disimpan dan perusahaan alat tersebut tidak dibenarkan masuk ke ruang gerak dan berlepas. Hubungi kami untuk sebarang bantuan dan nikmatilah layanan dan hospitality. Terima kasih. Ladies and gentlemen, boys and girls, a very warm welcome to our Eastern and rich and well-frequent flight members. I'm Adrian, your leading steward, and the commander of this flight is Captain Tengku Khairul and Captain Kevin Hall. Our flight time to Kuala Lumpur will take 50 minutes. All electronic devices are discharged and charging of your electronic devices is not allowed during taxi and take-off. We are ready to assist you. We hope you enjoy our Malaysian hospitality. Thank you. Tuan dan puan-puan, sila beri perhatian kepada anak-anak kapal untuk taklimat keselamatan. Ladies and gentlemen, to the cabin crew for the safety briefing. Ini tali lidah anda. Untuk menggunakannya, masukkan hujung logam ini ke dalam kepala tali geledah. This is your seat belt. To fasten, insert the metal link into the buckle. Tarik hujung tali geledah untuk mengetatkannya. Pull the strap to tighten the seat belt. Untuk membukanya, lepaskan pelekat logam. To release, lift the metal flap. Jika tekanan kabin rendah, curung oksigen akan terkeluar secara automatik. Should the cabin pressure become low, oxygen masks will drop automatically. Tarik curung dengan serta-merta. Immediately pull the mask towards you. Serkupkan curung pada hidung dan mulut, pasang pengikat kepala dan bernafaslah seperti biasa. Place the mask over your nose and mouth with a headband secured around your head and breathe normally. Pakai curung anda terlebih dahulu sebelum membantu orang lain. Secure your own mask before helping others. Jaket keselamatan terletak di bawah tempat duduk anda atau di bawah tempat letak tangan di tengah bagi kelas perniagaan. Your life vest is under your seat or underneath the center armrest for business class. Sarungkan dari kepala, slip the vest over your head, lilitkan pita pada pinggang, wrap the strap around your waist, klipkan dan tarik pita hingga ketat, fasten the buckle and tighten it. Gelembungkan jaket hanya semasa keluar dari pesawat dengan mengetap penarik merah. Inflate the vest only as you exit the aircraft by pulling the red inflation tag. Tiup curung ini untuk menambah angin. Blow into the tube to inflate it further. Lampu ini akan menyala di dalam air secara automatik. This light activates in water automatically dan whistle ini boleh ditiup untuk menarik perhatian, and this whistle can be used to attract attention. Pelongsor keluar ada di semua pintu. Evacuation slides are located at all doors. Sila kenal pasti pintu dan tingkap kecemasan yang terdekat dengan anda. Please identify the emergency doors and windows closest to you. Rakit keselamatan akan dilancarkan di pintu hadapan dan di tingkap kecemasan. Life rafts will be launched at the forward door and window exits. Tinggalkan semua barang anda dan ikut arahan anak-anak kapal ke pintu keluar. Leave all belongings behind and follow the cabin crew instructions to the exits. Rujuk risalah keselamatan di dalam saku tempat duduk untuk maklumat lanjut. Read the safety card in your seat pocket for further details. Semasa kecemasan, ikut lampu kecemasan di lantai ke pintu keluar dan tunduk jika terdapat asap. In an emergency, follow the floor lights to the doors and stay low if smoke is present. Merokok dan penggunaan rokok elektronik adalah dilarang. Smoking, including e-cigarettes, is strictly prohibited. Alat pengesan asap
easier. We are now flying over Johor Bahru, Pasir Kodang here. Johor Bahru, downtown Johor Bahru Woodlands checkpoint. You can see the causeway to Woodlands.